KNR, Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq aamma Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugit takutilerpaa Annuffiup. KNR præsenterer i samarbejde med Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq og Inuit Quality Clothes of Greenland Annuffiup. Annuffiup. Ilissi aamma ilaanni misigisarpisiuk piffissaq soorlu sisuinnaavissoq? Eqqaamavisiuk Annuffiunngi aallarteqqaarmat? Ilaa taamanikkut aallartikkatta ukialersoq. Silagissuup ataani sunaana taama nuannertigisoq. Aamma tassa pileriallarpara juullip qaammataa aallartileriikatattoq. Tassa unnuk manna Annuffiup nalinginnaasumik naggataamik aallakaatilerparput. Tassami tulliani aallakaatitsilerutta tassa decembarip qulingiluaani qilanaarisarsuarput ajugaaniutivinnersaarsuaq ingerlattussaagatsigu. Tassani SMS-ertup akornanni makitaasoq 15.000 kroninnattussaavoq. Kiisalu video toqqarneqarnerpaaq 30.000 kroninnattussaalluni. Pissanganaq. Maannakkut videot angunniuttussat kingulliit imatut oqaasertaqarput. Siulleq. Arsalerluniuna sungiusartoq. Aappaat. Sukkasuumik pisoqartillugu. Sukkasuumik eqqarsapallattoqartariaqarpoq. Pingajuat. Pannakaaliullammassuup siatani tammarpaa. Sisamaat. Qitillammassuit nuisaraat sukareerlutik. Kingullerlu. Mitaartut qittatileqaat. Takanna. Nuna, Wakitan, Wakitan. Taakku arlaat ataaseq ajugaaniutivinnermut kingullerpaalluni annguttussaavoq. Ilissilu isiginnaartut, aamma maani ilissi isiginnaartuususi, tassa aalajangertussanngorparsi sorleq tassa ajugaaniutivinnermut peqataassanersoq. Takulaariartigit. Nuna, Wakitan, Wakitan. Wakitan. Allaqattaarsuataalereerpusimi ilaa? Aat, ilumut. Ilissimi? Tassa videot unammisut aallakaatitami tamakkiisumik Facebookitsinni takoqqeriaannaavatit, oqaatigissavaralu pingasunngormat, tassa ippassaani novembarip 23-ani Annuffiunngimut videonik nassiussiffissaq ulloq kingulliummat. Taamaammat Annuffiunngimut videonik nassiussisimasorpassuususi qutsavigorujorujussuarpassi tamaavissi tamassi. Videot ajugaaniutivittussat 12-uusussaapput, taakkualu decembarip qulingiluaani 30.000 kroninnanniuttussaapput. Ajugaasummita juullimi sutaassaqaat. Takanna. Kisianni illit mamaannarpaaviuk kalaalimerni? Uanga kalaalimerni mamaannarpaavara Tuttu. Illimmi? Uanga Ammassak. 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 Ajugaaniutivinnermut ingerlaqqittarput, tassa decembarip qulingiluaani ajugaaniutivinnersuaq ingerlanneqarumaarpoq. Tassanilu 30.000 kroninnattoqartussaavoq. Juullimi sutaarsuppit? Illit? Tassa massakkut oqarsinnaanngorpugut taakkua 30.000 kronit tallimanngorpat tulliani arlaata ajugaaguni pisussaagai. Annuffiunavianngilaq. Unalu Tele-Postimut pisissutissaq 5.000 kroninik nalilik kingullerpaarpaajuvoq, taanna unnummut video ajugaasumut nassiunneqartussaavoq. Kiisalu 3.000 kronit ukua paarisakka aamma kingullerpaat tassa tunniussassagut SMS-ertut akornanni makitaasumut nassiunneqarumaarput. Taamaammat makitaanissassunut periarfissaqarniarussi SMS-eqattaarsinnaavusi qulingiluariarlusi. Massakkut ilisarititassara oqaasertaqarpoq imatut: Kalaalerpassuullu taanna assigiinngissuserput aamma aliikkutarisaripput. Atami inersimasut apersornikuusagut aliikkutarilaariartigit. Sisimiormiuuvunga. Nuummiuuvunga. Qaqortormiuuvunga. Paamiormiuuvunga, taava kisianni massakkut Pituffimmi sulivunga. Maniitsoq. Nanortalimmiaq. Qaqortormiuullunga Maniitsumiinnikuuvunga ukiut kingulliit 25. Ilulissaninngaanniit. Maniitsormiuuvunga. Uttumikkut, uttoq, uttunit, attanit, attaaneruvoq. Uttumikkut, uttoq, uttuni, attani, attaaneruvoq. Urumikkut. Sukki. Uvanittitsiappakka. Iginiiserlutik aggigaluarput. Qanoq, aamma. Iganiarlunga. Igaassakka. Igassaarukkakka. Iganngiinnarpunga. Asuki. Iganiarlunga igaassakka igassaarukkakka iganinngiinnarpunga. Ajornanngitsukkuluuq taanna Navianarsuarmiaqqammerama. Aggajaarhuhuit. Aggahuit. Utiliqaruit. Tassa kukkunertaqanngitsumik taama oqarsinnaavara. Aggajaarhuhuit. Aggahuit pussusinngaajorsuit. Aggajaarhuhuit. Aggahuit. Puhunikarluit. Sa. Ei. Illareerama. Aja. Apeqqagut qutsavigeriarlugit videot allat isiginnaartartut nassiussimasaat isiginnaartartunut qungujutitsiniassammata isiginnaassavagut aajukualu takanna. Pakkaqataqaanga. Pakkaqataqaanga. Aap, tassa moksus oksus. Pakkaqataqaanga. Pakkaqataqaanga. Taakkununnga aamma qujanarujorujorujussuaq. SMS-eqattaarpusimi ilaa. Immaqa massakkut eqqoriarsinnaanngorparsi. Suna takulerneripput? Suu, ilumoorpusi. Kunngu takulerparput. Immaqa aamma eqqoriarsinnaavarsi sulerissanersoq. Takoriartigu. Aluu, Mook. Taak. Oj, apummi inuusaliortunga. Oj. Kalaallit Nunaat tuniniariga. Ilaa torrak. Ilami sapersualiivikkami. Ja. Ilaa, takussaagut. Aap, bye. Aluu, Hansi. Aluu, Kunngu. Qanoq ippit? Ajunngilanga. Qujanartoq uanga aamma. Qujanartoq, takuuk aajuna Kalaallit Nunatsinnut tunniussassara sapaassuarmi juullimilu. Aa, qujan. Neriuppunga paarilluassagaat aamma neriuppunga meeqqat nuannaarutigilluarumaaraat. Juullisiorluarniarisi, sapaassuarsiorluarniarisilu. Qujanaq, qujanaq ilissilu, qujanarujussuaq, ajunngissaasi, neriuppunga paarilluassagaat. Qujan, assililaarallarta. Qaagit. Ajunngissaasi. Qujan, qujan. Illillu. Anuan! Una qanoq Aha! Naisarussakka. Ajuku. Naa. Ilumummi taanna arnaq sapaassuarsiorluarniarisimi. Massakkut nalunngisatsitut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qaangerlugu tanit tallimat tungaanut SMS-eqattaarsinnaavusi. Nalunaaqutarlu taamaalitinnagu videot SMS-erutigisinnaasasi takoqqilaassavagut. Nuna, Wakitan, Wakitan, aa! Wakitan, aa! Videonik toqqaasaqattaarnissinni, videonik allanik isiginnaartartut nassiussimasaanik isiginnaagaqaqqilerpugut, takanna. Issinnikuuara. Nuka ersinartuuvoq. Naa. Alai, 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 alai. Illarau tammanngitsoq. Massakkut piffissanngorpoq aasiit maani studiami unammisitsinissatsinnut, taavalu tassa tikilluaqqusussanngorpakka Randi aamma Doris. Tamassa qaqeriarlusi. Taakkua unammissavaat Aqqaluaq aamma Hansi. Qaqeriarlusi. Tassa massakkut Randi siulliullugu aperissavara arlaannik illarnartumik oqaluttuassaqarnersoq. Ulikkaarpunga kisianni immaqa oqaluttuussinnaavassi Australiamiillunga kammalaatigalu Ina pikerujoorluta. Eqqumiigiisakkatsigu anartarfik allanalaajusattoq. Angutit isaalerlutik soqutigerujussuarnik nangeqqippoq pikippat. Paasileratsigu sunaaffa angutit inaanni pikerujoorluta. Anartarfiit maluginagillu qorfiisarujussuit. Oqaluttuut. Naa. Yes. Torrak. Doris illimmi. Taamaallunga Brugsenimi pisiniarlunga angut qallunaaq saneqqullugu. Hej! Tassaakkami. Ah, det var længe siden. Uanga assakuluta kinaana. Eqitaarami uanga kunnattuugasorullunga. Taava oqalulerpoq, oqarpunga naamik, jeg har aldrig set dig, jeg kender dig ikke. Ja, vi har mødt hinanden før, taanna qallunaaq oqalukkami. Naapereernikuuvugut. Naamik uanga aappaluttuinnanngoriarluta. Nå, fjernsynimi takunikuugakkit. Takummaatorujorujussuarput. Torrak taava angutitagut saariarutsigit. Aqqaluaq, arlaannik aamma illit oqaluttuassaqassaatit. Tassa Inatsisartuni angalalluta Sverigemi aatsitassarsiorfimmik takornariaratta nunap iluanut kilometerit missaat ammukartussaalluta. Taava tassa 700 meterit tikikkatsigit neriartoqquneqaratta. Taava Inatsisartuni neriuvugut takanani takornariaatigiluta. Taanna Inatsisartuni ilaasortaqaterput atia taasanngilara, kisianni tassa taanna oqarami: Aa, uanga Annassikkunnukalaariarlunga. Taqqamungarmat isumassarseriarmat, aa, tupassaasaqaara. Iserlunga anartarfipparujorujussuuvoq marluk parnaaqassut. Tassa taakku arlarisariaqaramikkit. Taanna utaqqilerpara arlaat saninissaa. Arlaat anigami aatsitassarsiortoq hjelmilerluni atallaarsualerluni anigami. Tassa paasinarsigami taanna kingulleq Inatsisartuni ilaasortaaqatigisimassaaq. Arpariarlunga matua paterujussuarakku. Taava tassa nipaqaavinnanga aniunga illartoorujussuusoq. Taava ilak oqarfigivakka: Oqaavissanngilasi uagisoq. Tassa taamanikkut pujortartarami, tassa pujortarluataartorujussuuvoq. Taanna kalaaleqaterput anigami. Tamaavik isigummi misissorlugit tassa pasisinnaasaminik ujaaserpasillugit. Tassa pasinartoqannginnguatsiaq immaqa eqqarsarsimammat aatsitassarsiortut arlaat immaqa Canada imaluunniit Sverigemiit arlarisoralugu tassa tupassaarsimassavaat. Bussini ikiartilermat oqarlunga: Maani 700 meterimik atsitsigisumik anarlunimi qanoq illit una! Tuparujorujussuarpoq taamani. Qanormi tupanna? Aatsaat taama sakkortutigisumik inuunermini anarpoq. Qujanaq, Aqqaluaq. Naggataatigullu Hansi, illit aamma oqaluttuassaqassaatit. Tassa uanga inuunerma affaata missaani politikkimi suliaqarpunga. Taava aallartinniaqqaaleramani imaannaanngitsorpassuit aqqusaartortarpakka. Taava siullerpaamik qineqqusaartussanngorlunga 95-imi. Nunaqarfimmiugama ila ajukkuppunga taava ilisarisimaneqarpianngilanga. Kisianni uannut tatiginiarsarivunga ila sassarterama. Taava nalunngisara Sisimiuni naapittagara aamma Itsitsimiikkaangami uagutsinniittartoq. Naapikkakku tamaani ukaliusami qineqqusaartussanngorluta. Taava apereriataaramiga tamaani suit Inatsisartunut qineqqusaarniarlunga tamaaniittunga. Uumangaat kanngunaarunnaarlutik angerlarniarit kialuunniit qinernavianngilatit. Ila taamatut naammattuaaqarluni aatsaat nunaqarfimmiuaraatigut takkulluni ilungersunarnikorujussuaq. Kialuunniit taanavianngilatit kanngunaarunnaarlutik angerlarniarit, tassa taanna puigorneq ajorpara. Sunaaffa pisussaaggersoq. Tassa massakkut suli eqqaasarparput. Piffissaminut kingullermik Naalakkersuisunut ilaasortanngorama taava pisortaqarfimmi taanna sulisoq takuara. Ersaataatilaarniarsiuk. Yes. Tassa massakkut unammissutissarsi tikeriaannanngorparput. Takusinnaavarsi nerriviup qaaniipput aajukua aappilarujuttut. Taava illuatungaani tungujortuupput. Ilissi iligiippusi. Ilissilu iligiillusi. Taava ilissi nammineq aalajangissavarsi kina siulliussanersoq. Uanngaanniit ataaseq tigoriarlugu siggussinnut millussinnaavarsi imaluunniit nakkartinnaveersaarlugu. Taava nerrivik kaajallallugu. Tassa nakkaannaveersaaqqeqqissaarlugu kaajallariarlugu. Uunga skålimut ikissavarsi. Aappaatalu aappaata attorpasi aatsaat tullia ingerlasinnaalluni. Nakkartoqarpat tigoriarlugu ingerlaqqissaasi. Taava minutsit marluk periarfissarissavarsi. Amerlanernik skålimut ikisisut ajugaassapput. 3, 2, 1, 3, 2, 1, nooruma aallartissaasi. Taava ukua quliupput. Quleriareersimagussi uaniittut uunga ilissavakka, nalunngiinnassavarput taakkua ingerlasut. Quleriarsimagussi. Tunniutassannginnatsigit. Qujanarujussuaq. Isumaqatigeeriarussi kina siulliussanersoq. Taava tassa uanngaanniit aallartissaasi. Taava Ja, taakanngaanniit aallartissaq. Illit uunga piareersimajartoriaruit tunuanut, tunuatungaanut. Aamma. Yes. Tunupianniitariaqanngilaq. Nerriviup niului sianiinnassavasi taavalu nakkarnereersaarlusi maanga sinaanut. Taamatut. Aat, piareerpisi siggussinnut millussinnaavarsi imaluunniit imatut nakkartinnaveersaarlugu. Nuuruma aallartissaasi. Tre, to, en, nu! Illersuiniaritsi isiginnaartut. Ataaseq, tamarmik ataaseraarput. Marloraarput arnartaat. Nerrivik attuuasinnaavarsi aamma. Isigisaqarniarussi. Qasseraarpat pingasut. Arnartaat siuttut ossa. Kaa, Doris sukkaq. Kaa, tamakkilerpaat, aajuku quleraarput. Tassa 2 minutsit ingerlanissaata tungaanut. Minutsi ingerlareerpoq. Aqqanileraarpusi. Aqqanermarluk. Nå, ta, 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 ta. Nerriviup sinaa attuuas. Aajuku 20-raaliivipput. Tassa 30 sekundiinnanngulerpoq. Suli ingerlavusi. 10 sekundiinnanngorpoq. Aajuku 20-raalerput. Otte, syv, seks, fem, fire, tre, to, en. Aajuku aajugaasut. Tassa arnartagut amerlanerujussuarnik ikisaqarput skålimut, pilluarujussuaritsi, aajuna Katuamut pisissutissasiornerarput nalili. Yes. Aamma ilissi peqataanissinnut qujassutissaqarpugut, aajuku Bryggenimut pisissutissat 100 kroninik nalili. Taali. Naggataatigut aperila. Ilissimi allani oqaasissaqarpusi. Imigassartersimasoq marseqattaarami. Qujanarujussuaq. Iikkiartorsinnaavusi. Taakkua qujaffigeriarlutigit massakkut decembarip qulingiluaani tassa SMS-ertut akornanni 15.000 kroninnattoqartussaammat takulaassavarput una. SMS-ertut akornanni makitaavutit 15.000 kroninnapputit, pilluarujussuarit. Ila ukorsi, ja, SMS-iinnarlusi pinnatassarparparpassuasi. Unnummili matumani videot unammisut uterfigeqqissavagut, tassa SMS-ersimareeriarassi. Videot pingasut toqqarnerpaasimasasi paasereersimavugut sorliunersut ilissinnullu takutilerpagut. Aajukua takanna. Videolu unnummut ajugaasoq, taakku videot pingasut akornanniippoq. Taannalu video normoqarpoq. Fire. Tassa videomi nassiussisimasoq oqaluupparput. Kinami taava una? Nukappiannguaq Danielsen Heilmann. Haluu, Nukappiannguaq. Haluu. Video oqaluttuassartaa oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Aap, pitsaana aasaq. Qeqartiliarit Takullersuarmi. Nuliama qatanngittaata. Naalinngiaqeqartikkaanni taava festimik qitittaani. Nuliama qititti videoliarinngarmi. Aamma imasinani. Taanna periataarami. Nalaatsornermi. Aa, taanna mitsippara. Qujanarujussuaq nassiussininnut, illit taamaasillutit una pinnappat tassa Tele-Postimut pisissutissaq 5000 kroninik nalilik, pilluarujussuarit. Yay! Qujanaq. Tassa finalimut kingullerpaarpaalluni taanna annguttuuvoq. Massakkullu aamma unnummi maani massakkut tassa pissanganartut kingullerpaartaat tikipparput, taannalu SMS-ertut akornanni makitisimavarput. Nuumminngaanneersoq taannalu angutaavoq ateqarlunilu Egede Petrussen. Illit 3000 kroninnapputit, aamma ilinnut nassiunneqarumaarput taakkua 3000 kronit, pilluarujussuarit, qujanarlu SMS-eravit. Tassa massakkut unnuk manna Annuffiup naammassinialerparput, oqaatigissavaralu tallimanngorpat tassa decembarip aappaani Annuffiup aallakaatinneqassanngimmat. Tamanna peqquteqarpoq Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffiat ukiumoortumik timersorlammammik arfininngornermi nersornaasiinissaanut piareersaasoqartussaammat. Taamaakkaluartoq unnummut qujanarujorujussuaq, tallimanngorpat tulliani decembarip qulingiluaani takoqqikkumaarpugut. KNR-p Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq aamma Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugit takutereerpaa Annuffiup. KNR præsenterede i samarbejde med Tele-Post, Restaurant Bryggen, Katuaq og Inuit Quality Clothes of Greenland Annuffiup.